Welcome, everybody. We gather here today to celebrate Marcos and Emily's wedding. Marriage is a clasping of hands. It's the blending of hearts, the union of two loves into one. Your marriage must stand not by anybody's authority or anybody's words, but by the strength of your love and the power of faith in each other. Relationships have been filled with coincidences, but I like to think of them as fate. Today, as part of the plan, I vow to you, my love, to love you forever, not only with words, but with actions. To be your partner in crime during all of our adventures. To take care of you, even when it's just your hypochondriac acting up. To encourage your dreams, to support your decisions, and to guide you in better directions as well. I promise you to be the best mother that I can to a future child. And to call. To nurture them, protect them, and love them as much or more than I love you. To make sure there's always industrial-sized ketchup in our kitchen. And to pretend that I really care about cars, motorcycles, Xbox, or any other manly thing. I love you. Emily, ese verano, cuando nos vimos en Venezuela, fue tan inesperado para mí porque nunca imaginé que alguien cambiaría mi vida de esta manera. Comenzamos nuestra pequeña historia de amor, pasando horas interminables por el teléfono, como dijo tu mamá, buscando tarjetas, conociéndonos más como personas y amigos y pensando siempre en el día que nos encontramos nuevamente. Hasta que tomé una decisión muy difícil que cambió mi vida, primero que nada por dejar a mi familia, que es algo que para cualquier persona es algo muy fuerte, pero a la misma vez buscando nuestro futuro. Ese vacío en el estómago que no paraba, esto es algo lo que llamamos amor. Y por eso ya no hay más llamadas a larga distancia o vuelos interminables, porque esta historia de amor no tendrá fin. Te prometo amarte, te prometo respetarte siempre, te prometo estar ahí siempre, al lado tuyo, de tu familia, nuestros futuros hijos. Y te amo. Como te veo, eres
la mujer más bella del mundo. Eres, has crecido como nunca me hubiese imaginado. Eres tremenda profesora, tremenda amiga, tremenda hermana y vas a ser tremenda esposa. Marco, desde carajito que nos conocíamos, que patinábamos, jugábamos fútbol, tenis, todo en el club. Yo dije, verga, Marco es, no joda, a número uno. Y nunca me iba a imaginar que ibas a ser parte de mi familia. Y estoy tan agradecido de que tú seas el hombre de mi hermana. Ellos son un ejemplo de que todo es posible. Y si quieres luchar por algo, como ustedes lucharon, lo van a lograr. Les deseo todo lo mejor por el resto de sus vidas. Los quiero. Amiga, estoy demasiado feliz por ti. Mira, pareciera que hubiese sido apenas ayer cuando, mira, apenas comenzamos nuestra linda amistad y cuando pasaban más días en tu casa que en la mía, cuando tu familia empezó a ser parte de mi familia y hoy te veo y han pasado más de 15 años y te veo que estás más hermosa que nunca, más fuerte que, mira, que todo el mundo. Todo lo que has vivido, todo lo que has recorrido te ha fortalecido como persona y estoy orgullosa de decir que te mereces a Marco así como él te merece a ti. Y Emily, te adoro, bienvenida a esta nueva etapa y es un honor ser tu dama de honor, Emily. ¡Pásala excelente!